Roja bîstemîn ji gerra me ya pêşbirka rojiyê. Bi me re bin temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM ji bo ku em îro jî nava gel pirsê xwe bikin û bersivê ji wan bigirin. Em nav gelê xwe bigerin û pirsê xwe ji wan bikin. Merhaba. Ehla wsehla. Çawa ya bu? Sav kişka elhamdülillah. Ramazana te pîroz be. Ah te jî pîroz be. Tu Ramazanê hûn çawa li hev dikin? Elhamdülillah baş em bi rojî û nimiya xwe dikin elhamdülillah bi xêr. Rojî digire zehmet yan ne zehmet? Ne ne zehmet. Eyne bok av. Firrek av. Xweş e. Xweş e rojî. Ramazan kerîm. Ê de Xwedê bike. Ya bu zê pirsekî ji te bikim. Pirsa min rastî hesan e. Lê ez ê binerim ka agahiyê te ser Kurdistanê gelo hene yan nîne. Pirsa min dibêje paytexta Kurdistanê. Te dî Kurdistan çar perçe ye. Lê ema berî perçe bibe yek tenê bûne. Yek tenê bû. Paytexta wê ku derê ye? Heta ana Kurdistan giş yek bû. Bayraqa wê yek û em Kurd giş yek. Ê paytexta wê, asîmeta wê. Asîma wî Kurdistan. Rojava. Na paytexta wê deverek din ye. Ez ew dibê şiba şerq Sûriyeyê Rojava. Na na Rojava perçeyek. Lê ema asîma wê ku derê ye? Asîma Kurdistan. Tu nizanî. Ez ew Kurdistan asîma wê heta ana tin. Çar parçe. İran. Berê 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 berê. Yani heya wek îro jî em zanên em piçûçik bûn em mezin bûn. Diya me bavê me ji me digot paytexta Kurdistanê berî werê perçekirin. Diyarbekir. Navekî din li Diyarbekir dikin. Ma Amedê? Amed. Amed. Yani tu bê Amed. Amed, Amed. Ê bersiva te rast ya bû. Ê tu ji ku derê ya bû? Ez serê Kaniyê. Ji serê Kaniyê mala te li wir bû ya? Mala min wira bû cem celî bû hatim vira. Niha hûn li vir jî. A vira ne. Xaniyê we yan xaniyê kirê ye? Da elhamdülillah milkê me. Ê da baş e. Îşet li Dirbêsiyê çawa ye? Elhamdülillah baş baş. Ê da baş. Xwedê bê. Ya bo pîroz bê tu ser ket bersiva te rast e. Diyariya te şêrenamgeha roja. Pîroz bê. Pîroz bê ji we. مرحبا. اهلا وسهلا. رمضان كريم. رمضان علينا كريم علينا علينا. نتعرف عليك بالاول؟ الاسم حسام. حسام عشت الاسامي. حسام راح اسالك سؤال ديني. تمام. بدي اشوف اذا بالدين عندك معلومات شوي ولا لا. الحمد لله. حسام سؤالي بيقول اول امرأة عانقت الاسلام بعد النبي عليه الصلاة والسلام. خديجة. خديجة بتعرفها لخديجة شو شو بتكن للنبي؟ زوجة الرسول. زوجة الرسول. طبعا خديجة ليست فقط أول امرأة اعتنقت الإسلام لا. وإنما أول إنسان بعد النبي هي التي اعتنقت الإسلام صح. وجوابك صحيح ربحت معنا هدية مقدمة من شركة دعدوش تفضل ألف مبروك. مرحبا اشتر. اهلا. چاوية؟ باش. حالتي؟ والله الحمد لله. ناوی te çi ye? Alan. Alan nav li dinê bê navê te gelekî xweş e. Tu zanî çi ye mana navê te? He? Tu nizanî? Al. Al. Kî ev nav li te kiriye? Xalê min. Xalê te? Ê balo tu xalê xwe pir heval in dost in ne wile? Navê xalê min jî Alan. Navê xalê te jî Alan e. Di xwedî bihêl ji we re û xwedê te jî bihêle. Alan tu diçi dibistanê bêguman ne? Yê. Niha satilek jî distê te de ye. Berê te li ku ye? Ez yan ciyê bêt mi'ûnî. Tê mast bînê. Mastê wan qey xweş e. Tu tim ji cem wan dikirî. Ê baş e. Afiyet bê jî ji bo mast. Alan ez ê pirsekî ji te bikim. Teyr bi kurdî çi ye? Çûk. Çûk yan çivîk? Çûk. Çûk we li dibistanê wilo biriye. Bi xerbî ji xwe jê re dibêjin çivîk û bi zimanê aşîtiya û aliya çi jê re dibêjin? Çûk. Çûk. Ne wilo ye? Bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket Alan. Diyariya te ji ya ku min pêşkêşî te bikin ji pêşengeha Reşo. Merhaba. Merhaba Sirta. Çawa yî? Zawê çawa? Karim te nas bikin? Navê min Gada ye. Gada nav li dinê bê. Zawê. Gada ez pirsek çawa ji te bikim? Yekî zehmet, hisan, çawa Wele bila tu ser za- bê. Ez zanim. Êka baş e. De ez ê têgehekê ji te re bêjim, mustelahekî. Bi erebî tê wateya wî bi kurdî bibînim. Ê. Seyd bi kurdî çi ye? Seyd? Eh. Xeyare tu ne tu ji min re bêjî. Ê ma hew ew wateyek tenê. Kurdî ye. Niza wele ber min re çûyî jî lê niza. Te nizanî? Na niza. Saet xweş be. Hate xweştir. Merhaba. Ehla sehla. Çawa ye? Bas. Karim te nas bikin. Navê min Rîma Hesen. Ji vir ji navçeya Ez Dirbêsiyê. Dirbêsiyê, e. Rîma ez ê pirsekî ji te bikim. Ez binerim gelo ka tê bersiva vê pirsê bidim ya na. De. Pirsa min dibêje destana Siyamend û Xecê te pê bihîstiye gelo? Eh. Tu pê zanî yanî ser guhê der çûye. Erê. Gelo ev çîrok, ev destane li ku çêbûye ji deverekê li Kurdistanê? Bakur. Bakurê ku? Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Tu zanî navê devera ku Siyamend û Xecê jiyana xwe ji dest dan li wir. Tu navê wê deverê dizanî li ber çiyayekî. Zinarek, çiyayekî wilo bilind bû. Tu navê te zanî be gelo? Stranek heye, stranek heye ser dibêje. Ser wî çiyayî dibêje. Saxbî stranî jî nebihîstiye. Te nebihîstiye? Na wallah. Ebeden. Na. Vir di wir de heb mîjiyê xwe bigerîn belkî we Înca got xiyarat bidim ez ê ji te re bêjim îca nisa. Ez xiyarata bidim. Sîpanê Xeletê yan Çiyayê Cûdî? Belkî Çiyayê Cûdî. Ma stran ser Çiyayê Cûdî heye? Na wekî veya ku ewelî te got. Ewelî çi bû? Ji bîr kir ewelî jî çi bû? Sîpanê Xeletê. Te strana yê bihîstiye çiyarî te lê guhdarî Erê em dirûdnên em ber Xeleta Rûnahî dirûd ev veya a Rojava. Sîpanê Xeletê. Yani te dîtiye ev stran. Ê rast e bersiva te rast e pîroz be tu bi ser ket. Diyariya te jî ji firoşgeha Tesnîm ya Cilan. Pîroz be. Sax. Em belkî yabo bûn li vir, me jî me xwest em wî bisekinin ji bo ku em pirsek xwe ji wî jî bikin. Merheba ji te re yabo. Çavê me re Çawa ye? Pela xwe ji ber yabo da bû alî. Çavê pelê de. Te tiştek jê leqitand yabo? Na wala. Te tiştek nedî? Na Kur'an. Yani ya serbest bipirsin. Pêş wala nedî. Çawa ye halê te ye? Orta te rojiyê çawê baş. Xwedê ne gelkî tabanim Xwedê Taban selametiya xêrê. Xwedê emrekî dirêj bide û sihetê bide. Ya ez ê pirsekî ji te bikim. Ez ê binerim ka tê bersiva pirsa min derxîne. Dekara biş. Romana Kurdî ya yekemîn ku Erebê Şemo nivîsandiye. Tê gelo navê wê nas bike? Na la wala nizanim. Ez xeyarata bidim te. Kala sê heba. Elîfbaya Kurdî û Şivanê Kurdî. Şivanê Kurdî? Tu tekîd dike yanî tu. Na ez bêm ez bêm wê ew bi yanî. Ne qey tu tekîd dikî ya na? Na ne mutekidim. Ê çi yê naxwe? Ez bêm qey yanî di gor texmîna min şivanê Kurdî ye. Gor texmîna te şivanê Kurdî ye. Te tiştek pirtûkê erebê şimo wan xwendiye erebê şemo? Ebeden. Na. Te hîn tiştekî wî nexwendiye? Na wala. Navî ser der çûye? Navê çi? Erebê şemo. Na. Navî ser te neçû. Ya bo ana tu bi me ji ser ket. Diyariya te jî ji firoşgeha Queen ya cilan. Lê divê sozekî bid me. Pirtûka Erebê Şemo ya Şivanê Kurdî tu carekê cara tu bixwînî. Gelekî xweş e. Hat poşman nabî bixwînî. Pîroz be. Saet xweş be. مرحبا. أهلين. اقدر اتعرف عليكي؟ هبة. هبة عاشت الأسامي يا هبة، أنت من هون من الدرباسية عايشة هون؟ إيه بالدرباسية. شو بتدرسي هبة؟ أنا أدرس ماموستا عربي وإنجليزي. الله يعطيك العافية. الله يعافيكي. هبة رح أسألك سؤال ديني. تفضلي. رح أشوف معلوماتك الدينية شوي شلون. تفضلي. الله يزيد فضلك. هبة سؤالي بيقول أول من اعتنق الإسلام من النساء بعد النبي طبعا. عائشة خديجة بنت خو خديجة متأكدة؟ خديجة يعني أكدي الجواب أي واحد. خديجة ولا عائشة؟ خديجة. خديجة متأكدة يعني؟ طيب تعرفيها لخديجة مين هي؟ زوجة الرسول عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. تمام جوابك صح وربحتي معنا هدية مقدمة من مطعم أبو هشام. ألف مبروك. الله يبارك فيك. مرحبا اشتري سر چاوار و سر باشن ساوي باش ساوي یا دزی پرسک اشته بکه کرم بنرم کاتی برسبه بدیانا زمان کردی ده خورته باشه به زمان می دایکی زمان می دایکی ما والمال بكردي تشتغلين ايه مع كرد ما مشينا بله راسته صاوي هر بيجي اشتري يادي صاوي رحيم يادي گوتنا صيد افتيگها صيد بكردي هون چه جرد بيجن؟ ام جرد بين نيچر نيچر مثلا دچن سيدين بين چون نيچر نيچر يبكن نيچروان يعني يعني تتبجي نيچير صيد يعني نيچر برسفة راست تبسركت يعني دياريا تاج كامبانيا شربان يا ششتنا طراحان فيروز بي صابر ربي. Pirsê me yê ku îro em ji gel bikin ev bûn. Bersivê wan jî me ji gelê xwe yê hêja û delal me girt. Li vir gera me bi pêşbirka rojiyê îro bi dawî dibe. Li benda me bin sibe dîse bi bernameyê me pêşbirka rojiyê li kolanek din li navçeya Dirbêsiyê. Xatirê we.